arada şöyle bir güzel haberle bitirelim. Arda Turan dün evlendi efendim Aslan Doğan'la. Artık Aslan Doğan Turan. İkisine de mutluluklar Ya da diliyoruz. Aslıhan Turan. Sayın Cumhurbaşkanımız ve eşi de nikah şahitleriydi. Mutluluklar, Aile arasında güzel bir mutluluklar. tören yaptılar. Mutluluklar dileyelim, vedalar. Evet, yarın görüşmek üzere efendim. Evet, son fotoğrafta Arda Turan'ın Arkada fotoğrafı geliyor. yazıyor. Kıyafeti beğendin mi sen Gülcan? Kıyafet pahalı bir markanın kıyafeti ama ben beğenmedim. Olsun yeterli olan. Tek güzel olan şey mutlulukları olsun. Evet, maşallah diyelim. Sen beğendin mi? Yok. Ha. Bana sataştın ama. Öyle bir hastalık da var insanlarda. Kendi beğeniyor, başkası beğenmiyor. Evet. Ama insanlar ne için giyinir? Başkaları için herhalde. Zevkler ve renkler tartışılmaz deriz. Evet.